Mose lekhathot masa, Genesis kiti, Semtilbu bung 19, Sodom le Gomorrah kisuhmang. Chang 1. Nilhah lamin vantil ni chu Sodom ahung lhung lhonin ahile, Lot chu Sodom khopi kelkot a ana tou pet ahin, amani amu phatnin Lot jong alamto dingin akipatdoh in, chule tola agaboh khumin. Chang 2. Chule khongai lhon temin, Pu teni, lungset tah in nasohpa in lam hin jon lhon inlang, jan gih lhon tan, chule nakengphang lhon jong kisop lhon inlang, jingpi tah in thou lhon in natin, lam jot lhon nanate, atile, amanin, Ahi hih e, keini kholai dunga gih khovah ding kahi lhon bouve, ati lhon tai. Chang 3. Ahivangin aman jong khoh tah in ajol tan ahile, amani jong aheng lama ahung kihei lhonin, amapa in a chun ahung lhung lhon tai. Hichun aman amani chu golvah abolpin, cholso lou changlhah akanpeh in, amanin jong ane lhon tan ahi. Chang 4. Ahin alup masang uvin akhopi sung miho, Sodom miho chu aneo alen, akhothingin mipi abonchan ahung kikhom uvin, in chu ahin um uvin. Chang 5. Chule Lot chu ahin kouvun ajah a, Tujana nahenga hung lhung miho chu hoilama um hitauvem? Kaheng uva hin puidoh in numei bola kabol dingu ahi, tin athum tauve. Chang 6. Chuphatnin Lot chu kotphung lama apotdoh in, kotpi anungkha chah in aheng uva agachen. Chang 7. Kasopite, katao tho jing ahi, hitobang lom hin khanggilou hih beh uvin. Chang 8. Khongai tem uvin, keiman chanu ni kaneijin, amani khu pasal khatcha toh jong kitimat kha lou lai ahi lhone. Amani khu nahin puidoh peh uving kating, nape tauvinge, nadeideijin bol mai tauvin. Hiche miho vang khu imacha lo hih beh uvin, ajeh chu keima in limbela hung lut ahi bouve, tin ajol tai. Chang 9. Ahinla amahon kinung chen atiuvin, chujongle amahon, Hichepa hi ahung khopem len, chule thutanna pang ding akigove ta. Tua amaho kabol gitlou ding sang uva nangma agilou cheh a kabol ding nahi, ati tauve. Hitichun Lot kitipa chu hatah in anouvin, kotpi jong chu phutjal dingin ahin go tauve. Chang 10. Ahin mi teni chun akhut lhon ahin lhangdoh lhonin, Lot chu aheng lhona akailut lhon loijin, chuin kotpi chu akhah tauve. 11. Chutah chun amanin jong in kotpi phunga miho chu aneo alen abonchan amit u achotsah lhonin ahile, abonchauvin kotphung holmon akisulungdong gam tauve. 12. Mi tenin Lot jah a, Hikoma hi koi dangdang nanei nalaijam? Nachanu jipa ho hihen, nachapate hihen, nachanu ho hiuhen lang, koi dangdang hijongle, khopi sunga nangma mi poupou chu abonchauvin hiche muna kon hin puidoh tan. 13. Ijeh inem itile keinin hiche mun hi kasuhmang lhon ding ahitai. Ajeh chu hiche mite douna thu kisei chu nasatah in Pakai heng ahung lhung tan. Hijeh a chu Pakaiyin akhopi sumang dinga hi eihin sol lhon ahije, ati lhon tai. 14. Hijeh chun Lot apotdoh in achanu teni jipa ding teni jah a chun, Hung kipatdoh loi lhon inlang, hiche muna kon hin potdoh loi uvin, ajeh chu Pakaiyin hiche khopi hi asuhmang ding ahitai, agatile, achanu teni jipa ding tenin atot danin ana gel lhone. 15. Jingkah khovah phatnin vantil tenin Lot anoloi lhonin asei lhone, Kipatdoh loi jin lang, najinu le nachanu teni kipui jin lang, potdoh loi uvin, achuti loule akhopi chonsetna puma nakisuh gamtha dingu ahitai, ati lhone. 16. Ahivangin amapa chu alung opkai lele nalaijin, ahile vantil tenin amapa chu Pakaiyin ahepi ahi ahet jeh lhonin, amapa ahin, ajinu ahin, achanu teni lhonin, akhut uvin akai pheng jing lhonin, khopi pam lama agathodoh lhon tai. 17 amaho chu apuidoh lhon phatnin amanin, nakihinso theina dinguvin jamdoh loijun. Hung jong hung kinunghei hih uvin lang, phaicham dunga jong bangpa hi heluvin. Thinglhang lama jam loijun, achuti loule nakisuhgamtha dingu ahije, atipeh lhone. 18 hichun Lot in ajah lhona, ahipoi kapu teni. 19 vetan, nasohpa hi namitmun lungsetna kachangin, chule keima hinkho huhhingnan nangin jong hepina lentah neipetai, thinglhang lama vang lhaidoh jou ponge, manthahna chun eilapdana kathipa bebe ding ahibouve. 20 vetemin hiche khopi khu jamlutna dingin abailamin, chule naicha bou ahi, gam jong agamla hih helin ahi. Kakihinsona dingin hikoma neijamlutsah tan, atile. 11 aman jong ajah a, chuti ahile, vetan, tua nasei jong hi nanoppeh ingting, hiche khopi nasei jong khu sumang da tange. 22 kino loijin lang, hikoma khun jamlut loijin, ajeh chu hiche kom chu nalhun masanga keiman imacha kabol theilou ding ahi, ati. Hijeh a chu hiche khopi chu amin Zoar kisah ahije. 23 Lot in Zoar khopi ahin phah chun, nisan leiset ahin salsoh tai. 24 chujouvin Pakaiyin Sodom le Gomorrah khopi teni chunga chun vana Pathen koma konin kat le meikong gujuh bangin ajuh lhahsah in, 25 akhopi teni jong aphaicham geijin, akhopi teni sunga cheng jouse ahin, tola kehdoh thingna louna abonchan asugamhel tai. 26 Lot jinu ma chu akiheijin, anunglam agahvet le chilhang asoh in, khom bangin akitung den tai. 27 ajing jingkah in Abraham ache jelin Pakai angsunga adinna muna chun, 28 Sodom le Gomorrah lam gamkai sese chu aga vesuh patepin ahile, vetan, agam meikhupi chu meihol kilhut bangin akhu akitungdoh jenjun jeng chu amudoh tai. 29 hitichun Pathen in chuche phaicham khopi teni asuhmang chun, Pathen in Abraham ageldoh jingin, thina lah a konin Lot asoldoh in, chujouvin Lot chenna khopi teni chu asumang tai. Moab mite le Ammon mite penna. 30 Zoar khopia chenden ding akichat jeh in, Lot chu Zoar khopia konin achanu teni toh apotdoh in, thinglhang lam ajonin songko sung khat a achanu teni chutoh agacheng khom tauve. 31 chuin aunu chun anaonu jah a, ipa la ateh tan, leiset chonna ngaiya eini chunga hung kaldoh ding lah hiche gamsunga pasal khatcha jong aumpon. 32 hungin ipa hi ju donkham sah hitin, chutengle lupkhompi hite, chutile ipa kona chikhai theiya ium lhon ding ahi, atin. 33 hitichun amanin hiche jan chun apa ju adonkhamsah lhonin, chuin aunu chu agalutnin apa agaluppi tai. Amapan vang itia hung luma itia thoudoh kit ham ti ahephapoi. 34 chuin ajing nikhon aunun anaonu jah a, vete, jan nilhah a chu keiman ipa kagaluppi a, kabon, tunilhah in jong ju donkhamsah kit hitin, chutengle nangma galutnin galuppin, chutile ipa kona chikhai theiya ium lhon ding ahi, atin. 35 hitichun chuche jan jong chun apa ju adonkhamsah lhon tai. Chuin anaonu chu athouvin agalupkhompin, amapan lah itia chu hung luma chule itia chu thoudoh kit hitam ti ahepha dehpoi. 36 hichea kon chun Lot chanu tenin apa lhona konin nao avop gel lhon tan ahi. 37 aunun chapa khat ahingin, ama chu amin Moab asah tai. Ama chu Moab mite penna pa ahin, tin tuni geijin akiseiye. 38 anaonun jong chapa khat ma ahingin, amin Ben-Ammi asah e. Hichepa hi Ammon mite penna pa ahi, tin tuni geijin akiseiye. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.